Mungkin panjhennengngan sudah tidak sabar untuk menunggu penampilan dari Shahrukh Ahmad Tumbu, Shahrukh atau orang utan. Baik, langsung kita panggil Ahmad Tumbu. Monggo silakan untuk berdiri biar jamaah mengetahui wajah asli dari Ahmad Tumbu. Karena kalau di YouTube itu memang ganteng sè edit. Menika asli ini sè ini mau ta' ambung gini ya. Ya, monggo. Ahmad Tumbu, dipersilakan. Allahumma sholli ala Muhammad. Para hadirin, para hadirat sè abdhina molja'aghi. Mungkin panjhennengngan sadhâjâna mungkin ta' sabbhâr nunggu Mat Tumbu nèka. Nah, maka beliau tahu sabit-abit nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Para hadirin, para hadirat sè abdhina amolja'aghi, apa-napa dhân ghulâ sareng panjhennengngan mè' kodhu hadir dâ' ka tempat-tempat molja akadhi malem arè mangkèn ka'dinto. Apa-napa dhân ghulâ sareng panjhennengngan mè' kodhu masemma' dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karna dhân ghulâ sareng panjhennengngan bhuto syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi, bhuto partolonganna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Abâ', dhâbuna Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki, "Abwabul faraj, sèttong cara, sèttong labâng sè palèng maceppet dâpa' dâ' ka Ghustè Allah, sèttong cara untuk bisa nekkanè hajat, sèttong cara untuk bisa ngangka' dâ' ka sakabbhiyânna panyakèt bân bhâlâi, sè palèng ceppet untuk maèlang sakabbhiyânna, matekka hajat sakabbhiyânna, èngghi ka'dinto lèbât parantara Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad." Mangkana para hadirin, lambâ' nèka bâdâ sahabat nyamana Sayyidina Khalid bin Walid. Beliau ka'dinto ketika aperrang ta' toman kala tekka sakalèyan. Setiap berperang melawan musyrikin, melawan kafirin, ta' toman kala. Ternyata ponapa? Ternyata kunci bân jimat sè èkaandi' bi' Khalid bin Walid panèka sobung polè. Ternyata ketika beliau berperang panèka pakai kopiah ngangghuy koca, bân è dâlem kocana ada sehelai rambutnya Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana è dâlem hadis nèka èsebbhuttaghi, è dâlem sèttong keterangan adhâbu Khalid bin Walid, ketika Kanjeng Nabi nèka lastarè umroh, pelaksanaan umroh yang terakhir namanya tahallul. Tahallul nèka adalah motong obu'. Lah, ketika Kanjeng Nabi motong rambutnya ketika lastarè umroh atau bersa'i, maka rambut ghellâ' nèka èkarebbhu' bi' para sahabat. Pas adhâbu Khalid bin Walid, maka engko' rebbhu'ân bân sahabat sè laèn, pas engko' nolè dâ' ka rambutta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Maka nalèkana rambutta Ghustè Kanjeng Nabi pas bi' engko' èsabâ' ka tang koca, maka engko' ketika aperrang ta' toman kala tekka'a sakalèyan. Mangkana sèttong ulama adhâbuwâghi, Ibnu Hajar Al-Asqalani nèka adhâbuwâghi, nèka menjadi dalil bahwa kita diperbolehkan untuk bertabarruk kepada para ulama, bertabarruk kepada orang-orang yang soleh, nyo'on barokah, terutama dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Ternyata kunci dari kemenangan Khalid bin Walid èngghi panèka karena bâdâ rambutta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sè èghâbây jimat ketika aperrang. Maka para hadirin, para hadirat sè abdhina molja'aghi, Rasulullah boleh meninggalkan kita. Rasulullah jasadnya boleh untuk wafat, tapi ruhnya beliau, barokahnya beliau tidak akan pernah luntur hingga kelak hari kiamat. Maka dhâbuna Ghustè Allah, "Wa kana indallahi wajiha." Dalam ayat sè laèn èsebbhuttaghi, "Wa yakhtassu bi rahmatihi man yasha." "Wa kana indallahi wajiha." Allah aparèng sèttong pangkat dâ' ka sabâgiyân orèng sè Allah kasokanè. Bân pangkat ghellâ', meskipun orèng nèka ampon wafat, ampon matè, maka pangkat bân dârâjhât ghellâ' pagghun bâdâ, para hadirin. Lambâ' jhughân, bagaimana Siti Halimatus Sa'diyah, sèttong rèng binè' sè ka'dimma Kanjeng Nabi nèka nyoso ka Halimatus Sa'diyah. Halimatus Sa'diyah panèka compo'na nèka jhâu dâri perkotaan. Compo'na Halimatus Sa'diyah panèka termasuk perdesaan, dhisa. Kebetulan è compo'na Halimatus Sa'diyah panèka, para hadirin, abit ta' toron ojhân. Abit ta' toron ojhân. Sehingga sè nyamana ka'-bhungka'an men-tamenan nèka la ampon kerrèng kabbhi. Sè nyamana hèwan nèka la ampon koros kabbhi. La karè tolangnga, tadâ' dhâghingnga sakalè. Makè bâdâ dhâghingnga, sapè mangkèn bânnya' panyakètta. Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Sè ècapo' virus bânnè manossa. Sapè ècapo' virus, iyâ. Ghu-lagghu makè ka'-bhungka'an capo' virus, iyâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Ketika Siti Halimatus Sa'diyah abhâkta Ghustè Kanjeng Nabi dâ' ka compo'na, dâ' ka romana, kalabân barokana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, pas dhisana compo'na Halimatus Sa'diyah panèka pas toron ojhân sè rajâ, sè lebbhât, sè luar biasa, sehingga compo'na Halimatus Sa'diyah sè pertamana kerrèng, pas langsung odi' kabbhi bu-tombuwân, odi' kabbhi ka'-bhungka'an, odi' kabbhi wan-hèwanan, sè kabbhina kèng karna barokana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Maka sanget teppa' ketika panjhennengngan mabâdâ acara tasakkuran, seperti contohnya walimatul ursi, acara mantan, atau contohnya selametan daripada pottrana panjhennengngan aghâ' malem arè mangkèn ka'dinto nyalamettè ana' sè nyamana Ahmad Rubek Arkan kalabân sholawatan, kalabân atawassul dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, kalabân nyebbhut dâ' ka asmana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, maka insyaallah barokana bhâkal aghili ka ana' ghellâ', sehingga ana' ghellâ' dhâddhi ana' sè sholeh. Amin, Allahumma amin. Ta' teppa' mon panjhennengngan kalakowan sunnat pas èpabhâreng bân kalakowan haram. Teppa' ta' teppa'? Acara mantan, salametan mantan, walimatul ursi, nèka termasuk kalakowan sunnat. Èpapolong bân bhârâng-bhârâng sè haram nèka bânnè tempat. Contona akadhi mabâdâ acara mantan, walimatul ursi, pas nangghâ' orkes, cocok ta' cocok? Ta' cocok. Karna mantan nèka sunnah, walimatul ursi nèka sunnah. Padâ bân sampèyan nèka adhâ'âr nasè', nasè' nèka sè cocok èngghi ko' sapè, ko' satè, ko' tasè', ko' cakalan, èngghi napa èngghi? Mon bâdâ orèng ngakan nasè' ècampor bân salak, cocok ta' cocok? Bânnè pasangnga. Mangkana sè pas sè cocok panèka ketika acara mantan nangghâ' pangajiân, ketika acara mantan nangghâ' sholawatan, ketika acara tasyakuran nangghâ' sholawatan, ketika acara tasyakuran nangghâ' pangajiân, marabu para habaib, para alim ulama, nèka barokana bhâkal aghili dâ' ka sè èsalamettè ghellâ', sehingga kabaroka'an ghellâ' panèka bukan hanya di dunia, tapè barokah ghellâ' sampè' paghi' ila yaumil qiyamah. Amin, Allahumma amin, Allahumma, Allahumma shalli ala Muhammad. Para hadirin, para hadirat sè abdhina amolja'aghi. Nèka sè partama, tojjhuna abâ' entar ka majelis shalawat, ka kennengngan-kennengngan kabhâghusân dâlem rangka untuk atawassul. Napa tawassul panèka? Nyo'on dâ' ka Allah lèbât perantara Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Padâ bân sampèyan, andi' ana' terro maso'a dâ' ka akademi kepolisian atau kedokteran, mon ta' andi' rèng dâlem malarat sè ètarèma'a, èngghi napa èngghi? Malarat. Kèng mon andi' rèng dâlem, insyaallah ghâmpang. Langsung ètarèma, langsung lulus, èngghi napa èngghi? Padâ bân abâ' nyo'on langsung dâ' ka Allah, cora' ta' bisa ètarèma, sakèng bânnya'na dhusa sè èkalako bi' dhân kaulâ sareng panjhennengngan, èngghi napa èngghi? Maka usaha orèng dâlem sè semma' dâ' ka Allah. Pasèra? Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orèng dâlem Allah, maka abâ' nèka asokkor para hadirin, dhân kaulâ sareng panjhennengngan èpadhâddhi sareng Allah sebagai ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Ommat sè palèng molja, ommat sè palèng bânnya' èpatoron rahmat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ommat sè palèng bânnya' ngollè maghfirah dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sakèng moljana, sakèng bânnya'na kaotama'an sè èkaollè bi' ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi, sampè'-sampè' As-Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki ngarang kètab sè nyamana Min Khasaisi Ummati Muhammadiyah. Keistimewaan dâri ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Sè partama, napa kaotama'anna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad ètèmbhâng ommat nabi-nabi sè laèn? Dhâbu Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki, sè partama untuk ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, nèka mon ngalakonè dhusa rajâ, cokop taubatan nasuha, cokop ataubat. Mon ommaddhâ nabi-nabi lambâ' nèka, para hadirin, ta' cokop atobhât, tapè usaha kisos, usaha patè'è, bhuru dhusa ghellâ' èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè untuk ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, mon abâ' ngalakonè dhusa, cokop atobhât dâ' ka Ghustè Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka sè pertama. Nomor dua, keistimewaan yang dimiliki oleh ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Mon nabi-nabi, ommat-ommat nabi-nabi sè lambâ' nèka, mon kalambhina ècapo' kotoran, ècapo' najis, ècapo' tamanco' ompamana, ècapo' kotoran hewan, nèka ta' cokop èbersè'è kalabân aèng. Tapè kadhi ponapa carana? Carana èngghi ka'dinto kalabân ècarè atau èbuwâng kalambhi ghellâ' ta' bisa èsoccè'è kalabân aèng. Khusus untuk ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, ketika bhâdhân, ketika kalambhi nèka èparè bhâreng-bhâreng sè najis, nèka èpaghâmpang sareng Ghustè Allah, cokop èbersè'è kalabân aèng. Allahumma shalli ala Muhammad. Nomor tello', keutamaan yang dimiliki oleh umat Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ponapa? Èngghi ka'dinto omorra pandâ', ta' bânnya', ta' lanjhâng, bhidhâ bân ommat-ommat Nabi sè lambâ'. Mon ommat Nabi sè lambâ' nèka bâdâ sè omor atosan taon, bahkan ommaddhâ Nabi Nuh nèka sampè' 600 taon ka attas omorra. Ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi omorra kadhâng nèng 60 taon, 70 taon, mon dâpa' tèngghi. Kadhâng omor 40, 41, 45, kadhâng la ngoronyo kabbhi. La nyo'-nyo' kabbhi, ghi napa èngghi? Soko sè kiri nyo'-nyo', soko sè kanan panèka jhughân nyo'-nyo', sè ta' nyo'-nyo' coma soko sè tengnga. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Jadi, umur boleh tua, umur boleh dewasa, tapè sènga' è bâbâna bujel pagghun muda. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Para hadirin, para hadirat sè abdhina amolja'aghi. Dhâddhi nèka keistimewaan yang dimiliki oleh umat Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Maka panjhennengngan umat Ghustè Kanjeng Nabi sanajjhân omorra pandâ' sokona, tapè ngalakonè sèttong kalakowan èkal-tèkalaghi dilipatgandakan ghânjhârânna sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contona, panjhennengngan malem arè mangkèn hadir ka sholawatan, ka pangajiân, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Julusuka fi majlisil ilmi khairun min sholati alfi rak'atin." Alèngghina, toju'na sampèyan è tempat sè molja ka'dinto lebbi utama ètèmbhâng abhâjâng sunnat 1000 raka'at. 1000 raka'at. Nadhruka lil alim, ajhellingnga sampèyan ka orèng soleh, terutama pas ngoladhi ka Kè Mahfud Yahya, yang wajahnya glowing, yang wajahnya berseri-seri, insyaallah, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Nadhruka lil alim khairun min shadaqati alfi farasin," lebbi bhâghus ètèmbhâng asadhâka 1000 jhârân. 1000 jhârân nèka sanapa lebbi samiliar, Pak? Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Mè' onèng sampèyan jhâ' ngobu sapè nèka sampèyan. Allahumma shalli ala Muhammad. Ajhelling ka mona orèng alim nèka ghânjhârânna lebbi utama ètèmbhâng asadhâka 1000 jhârân. Asadhâka 1000 miliar, 1 miliar lebbi bânnya' ghânjhârânna. Maka alhamdulillah, panjhennengngan sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala èghiring dâ' ka tempat sè molja ka'dinto untuk areng-sareng asholawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Insyaallah, barokahna bhâkal aghili dâ' ka panjhennengngan. Bânnè coma dâ' ka panjhennengngan, barokahna bhâkal aghili dâ' ka sakabbhiyânna bângaseppo sè ampon adhingghâl omor, bahkan barokahna shalawat bhâkal aghili dâ' ka ana' potona panjhennengngan sadhâjâna. Amin. Allahumma amin ya rabbal. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Para hadirin, para hadirat sè abdhina amolja'aghi. Maka ngèrèng dhân kaulâ sareng panjhennengngan, mompong odi' è alam dhunnya, pabânnya' ngalakonè amal bhâghus, pabânnya' ngalakonè ibadah-ibadah. Karna ponapa? Karna ketika abâ' nèka la ampon adhingghâl omor, pas abâ' nèka dhâggi' korang sangona menuju ka alam kobhur, maka paghi' abâ' karè kastana. Abâ', tangesna abâ' è alam kobhur tadâ' ghunana. Atowadhâ abâ' è alam kobhur tadâ' ghunana. Tapè, insyaallah, Nalèkana abâ' nèka nangès è kennengngan-kennengngan akadhi tempat ka'dinto. Nangès di sepertengah malam. Nangès dâ' ka Allah karna enga' dâ' ka dhusa. Maka sèttong tangisan, aèng mata sè nyapcap dâri aèng matana panjhennengngan nèka bisa maèlang dhusa sè rajâna padâ bân tasè'. Coba kita lihat ceritanya seorang sahabat Malik bin Dinar. Sèra nyamana? Malik bin Dinar, bânnè bin Dinar. Malik bin Dinar. Beliau itu awalnya seorang yang pemabuk, seorang sahabat yang suka mengambil, atau seorang sahabat sè senneng dâ' ka no'sen-no'sen. Onèng no'sen sampèyan? Kupu-kupu malam, onèng? Napa dâ' Madhurâna? Lonte. Lonte dâ' Jhâbâ, eh. Nah, sèra? Kupu-kupu malam atau sok neng nèka. Senno'. Nah, nèka Malik bin Dinar nèka biyasa manggil senno' ya. Rèng binè' pelacur. Kemudian tanpa sengaja, Malik bin Dinar panèka ketika apolong bân sèttong rèng binè' pelacur, ternyata napa sè èsabâ' ka rèng binè' ghellâ' nèka pas dhâddhi ana'. Dhâddhi ana'. Ta' karassa, ta' kasangka, èghârebek-ghârebek mamong. Ternyata dhâddhi ana' pas hamil. Ketika hamil, lahirlah seorang anak perempuan. Ketika lahir anak perempuan, maka Malik bin Dinar nèka ambu sè bu'-mabu'ân. Ollè akorang. Karna bi' ana' ghellâ' èberri' peringatan, "Ambu, Pa', jhâ' la bu'-mabu'ân, mon la sampè' bilâ sampèyan bhâkal dhâddhi orèng sè bu'-mabu'ân." Ambu Malik bin Dinar nèka. Ketika sè ana' ghellâ' beranjak remaja, perpan bur-leburna sè ana' binè' ghellâ', ternyata sè ana' binè' ghellâ' nèka èpanggil sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhèrra Malik bin Dinar, ana' sè nè'-kènè' sè palèng èkacintaè, palèng èkalebur ghellâ' nèka wafat, para hadirin, pas stres polè. Pas abâli polè, aobâ polè, ngènom khomer, ngènom bu'-mabu'ân bân malem ta' ambu sakalè. Kemudian ketika Malik bin Dinar di suatu malam meminum khomer, minum bu'-mabu'ân, pas sampè' kalènger, tangèddhâ, asarèn, amèmpè rassana bâdâ è alam mahsyar. Ketika bâdâ è alam mahsyar, bâdâ è kennengngan sè lèbâr luar biasa, pas kemudian Malik bin Dinar panèka rassana ètabâng bi' olar sè rajâ. Olar sè gara-gara bâgiyân lakè'an nèka mon tabâng olar, buru ta' buru? Mon binè'an ètabâng olar? Hah? Buru ta' buru? Ta' kèra buru, sè buru-buru saga olar, rowa. Allahumma shalli ala Muhammad. Ètabâng bi' olar, buru. Ketika buru Malik bin Dinar, è tengnga jhâlân tapangghi bân rèng seppo. Ngoca' Malik bin Dinar, "Pa', tolongè ghulâ, Pa', tolongè ghulâ, Pa'." Ngoca' rèng seppo, sè rèng seppo ghellâ' ngoca', "Saporana ghulâ ampon seppo, ghulâ towa, ta' mampu ghulâ nolongè ka sampèyan. Kassa' karo sampèyan topa' buru ka attas ghunong. Èkassa bânnya' sèmpennanna amal ibadahna rèng Islam, rèng mukmin. Coba entar ka attas, mè' pola è attas ghunong kassa' bâdâ amal ibadahna sampèyan sè ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala." Buru Malik bin Dinar ka attas ghunong. Nyoba' ka attas ghunong, pagghun ètabâng bi' olar ghellâ'. Ètabâng, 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 la pangakana olar ghellâ' rajâ luar biasa, ngècca'a, ghighina taringnya besar luar biasa, buru Malik bin Dinar. Dâpa' ka attas ghunong, ternyata ghunong panèka termasuk lobâng naraka. Ketika alonca' ka ghunong panèka, dâpa' ka lobâng naraka, pas bâdâ nyandhek. Ternyata sè nyandhek ghellâ' na'-kana' kènè' rèng binè'. Lah, ternyata sè nyandhek Malik bin Dinar panèka ternyata sèra? Ana' binè' sè ampon wafat, sè matè ghellâ' kassa'. Ketika ècandhek bi' ana' ghellâ', maka Malik bin Dinar nèka salamet dâri olar ghellâ', olar ghellâ' buru. Ta' bângal nyandher masemma' ka ana' binè' ghellâ'. Ètolongè bi' ana' binè' ghellâ', katemmo bân ana' binè' ghellâ' pas atanya Malik bin Dinar, "Bhing, sapa ghellâ' olar rowa?" Pas ngoca' sè ana'na Malik bin Dinar, "Pa', olar ghellâ' kassa' dhusana sampèyan sè èkalako salama è alam dhunnya." Rèng seppo ghellâ' kassa' sèra? Rèng seppo ghellâ' rowa amal bhâghussa embâ'ân, ibâdâna embâ'ân, ibâdâna panjhennengngan, Pa'. Ta' mampu nolongè dâ' ka dhusana sampèyan. Bânnya'an dhusana sè èkalako bi' sampèyan ètèmbhâng amal ibâdâna. Ghi' kassa' pon, onar ghellâ' kassa' ghi' dusana sampèyan. Rèng seppo ghellâ', amal ibadana sampèyan ta' mampu nolongè ka sampèyan, Pak. Mangkana ampon. Sampèyan nèka atobhât dâ' ka Allah, pabânnya' ngalakonè amal ibadah mompong ghi' bâdâ è alam dhunnya, pabânnya' nyambi sango menuju ka alam kobhur. Kemudian ketika sè ana' ghellâ' aberri' peringatan aghâdhi ka'dinto, pas Malik bin Dinar pas jâgâ sakalè ngadâ', takerjhât, atobhât dâ' ka Ghustè Allah, pas akhèrra dhâddhi orèng-orèng sè luar biasa, orèng-orèng sè ahli takwa è ajunanna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka para hadirin, mimpi ghellâ' itu memang mimpi. Tapi pada akhirnya mimpi seperti itu nanti ketika kita berada di alam kubur akan menjadi kenyataan. Karena kenapa? Samangkèn abâ' bâdâ è alam dhunnya, alam kubur itu ibarat mimpi. Tapi kelak ketika kita berada di alam kubur, alam dunia akan menjadi mimpi bagi kita, para hadirin. Ta' bisa abâli polè untuk ngalakonè amal ibadah. Ta' bisa abâli polè untuk ngalakonè kato'adan. Ta' bisa abâli polè ka alam dhunnya untuk mabânnya' amal ibadah dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka samangkèn bâktona dâ' ka abâ' untuk jhân mabânnya' amal ibadah. Jhâ' tunda polè, jhâ' tunda polè, para hadirin, mompong abâ' ghi' bâdâ kasempadhân, ghi' bâdâ omor, ghi' bâdâ kasèhadhân. Karena kenapa? Umur, waktu yang telah berlalu tidak akan pernah kembali sampai kapanpun. Mon abâ' kaèlangan pèssè, pèssè ghi' bisa èsarè polè. Èngghi napa èngghi? Abâ' kaèlangan mobil, mobil bisa èsarè polè. Abâ' kaèlangan sepeda motor bisa èsarè polè. Mon abâ' kaèlangan binè? Hah? Abinè polè? Bâli ghuru sè ngoca' bu' lakè'an lho nèka. Èngghi, Pak Karoman pabiyar binè nèka. Apa ka alakè polè, Kak? Allahumma sholli ala Muhammad. Kaèlangan pèssè bisa nyarè polè, kaèlangan mobil bisa nyarè polè, tapè kaèlangan bâkto, para hadirin, bâkto ta' kèra bisa abâli polè. Maka, dhân ghulâ sareng panjhennengngan, detik-detik yang telah kita lewati, masa lalu yang kelam, masa lalu yang penuh dengan kemaksiatan, bolehlah kita tutup dengan kebaikan. "Wa atbi'is sayyi'atal hasanah tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin." Totop, tambel kajhubâ'ân ghellâ' kalabân kabhâghusân, tambel ma'siyat ghellâ' kalabân kato'adhân, maka insyaallah abâ' bhâkal dhâddhi orèng-orèng sè karadhu, dhâddhi orèng-orèng sè molja, orèng-orèng sè bhâjjhrâ, orèng-orèng sè ètarèma taubhât sareng Allah, dhâddhi orèng-orèng sè insyaallah bhâkal salamet è dhunnya sampè' kantos pagghi' dâ' ka alam akhèrat. Amin. Allahumma. Para hadirin, para hadirat sè abdhina amolja'aghi, mungkin saka'dinto saos pamator dhâri bhâdhân kaulâ. Moghâ-moghâ abhâkta bânnya'-bânnya' kamanfaatan. Wabil khusus dâ' ka dhân kaulâ pribadi, dhâddhi penyemangat untuk jhân santa' ibadah dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Baik, langsung saja. Mungkin panjhennengngan sudah tidak sabar untuk menunggu penampilan dari Shahrukh Ahmad Tumbu, Shahrukh atau orang utan. Baik, langsung kita panggil Ahmad Tumbu. Monggo silakan untuk berdiri biar jamaah mengetahui wajah asli dari Ahmad Tumbu. Karena kalau di YouTube itu memang ganteng sè èdit. Nèka asli nèng jhelling, nèng ta' ambung gini ya. Ya, monggo. Ahmad Tumbu, dipersilakan. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallu alaihi. Yuk.